Hallelujah. Hallelujah. Thatha ithuba ke ngibulisa kumoya ingcwele. Bulisa ke thatha bafostile. Thatha befundise. Bandla lonke egameni kaYesu. Amen. Ndikumfundisi ke umvangeli umqheke. Singisiwe ngixolela izono. Zalwa kudolophu yaseDutywa. Lali yaseGwadana ngishumayela ngapha yena eXhorha. Amen. Ndiyambulela kakhulu Yesu onincedayo kwemihla yokugqibela niphila ezantsi emhlabeni. Amen. Kuhle empilweni yami khenibane nisitsho ntobana oko ndaba noYesu ndasithatha isigqibo soba ndibe noYesu ebomini bami. Andizange ndazisola nangelanga elinye ukuba noYesu kwam. Amen. Kuloko kumnandi ebomini bami. Enyanisweni kunezinto endiye ndizifunda njengoba nje ndinoYesu endiye bane ndizifunda apha endleleni kunye noYesu. Amen. Tobana xa kukubi apha emhlabeni okanye empilweni yomuntu funeke uthandaze. Amen. Utsho kanjalo nencwadi yaKobe xa ngabana kukho ova ububi makathandaze. Njeba silapha kule nkonzo kaMoya Ingcwele okuniphakamelayo indaba yoba umuntu usondela kuMoya Ingcwele nangokuthandaza. Amen. Ngokuthandaza usondela okanye usondezwa nguThixo kuMoya oyiNgcwele. Into embi kubazalwane okanye kwesisizukulwana sisiso tobana xa sihlangana nezinto ezibuhlungu siyeka ukuthandaza. Kanti bekulapho fanele ba kukhona singena nzulu ekuthandazeni. Naxa ufunda kwincwadi kaMarko uYesu ungena egadini eGetsemane. Engeneni kwakhe egadini eGetsemane ithi iBhayibhile waqala uva kabuhlungu enhlizweni. Wathetha nabafundi bakhe uthi inhliziyo yami ibuhlungu kufa. Masiyambeni siyathandaza. Ibuhlungu kufa inhliziyo yami. Wahamba nabo uthi asele benyulile abanye kwabanye. Waphinda wabashiya Samuel. Wahamba yedwa. Wafika waguqa. Wathandaza. Ngexesha athandazayo le nhlungu uyayibona. Into engisikelelayo xa sendimbona uYesu ethandaza wedlula ekuthandazeni ngemihlalo okanye ngemizwa. Wahamba wathi chu ayafikelela kuThixo. iBhayibhile ithi kwanyanzeleka kwahla isithunywa phezulu safika samphaphazela samxelela zonke izinto ezizawumehlela. Emveni koko kwariliswa amandla phezu kukaYesu. Into ebuhlungu kwexesha esiphila kulo umntu wasindiswa uyaba nementality ethi soze ndehlelwe yintwembi. Fanele intobana ndiva kamnandi okokoko ngoba ndinoYesu. Ngoba ndisindisiwe ndinoYesu ndinoMoya Ingcwele. Kanti umntu kangoba nesindisiwe noYesu ifana neplaya xa inebhola iyamakwa iyalengwa because inento ayiphetheyo. Ngokumzalwane maswava kabuhlungu uyayekelela ekuthandazeni.
ndingena bubuciko bamadimoni, ndingazila kanjani ukutya ndinje, kanti bekulapho befanele ungena nzulu ekuthandazeni. I-challenge ne-challenge izele izinto ezimbili. Oqala izele ukuze xa uyoyisile ikusondeze kuThixo, kodwa xa ikwehlulile mayikuse kuSathana. Ayikho esinye isizathu se-challenge. But thina sifayilisha uku-understanda why ndisiva kabuhlungu. Then ke wasiyeka ukuthandaza. Xa siyeka ukuthandaza silahlekwa ngamandla wokunqoba le challenge sibhekene nayo. Amen. Umthandazo Sifumanise incwadi kaJeremiah chapter 23 verse 28. To Jehovah Dingole Dingole Dingole
Jesus. Yes, Lord. Fatika Jeremiah. Jesus. Chapter 23. Jesus. Yangisikelela ke le ndawo uthi ndinqule ndikuxelela into ezinkulu. Umuntu uyaxelelwa nguThixo izinto ezinkulu, omamelayo, onqulayo ogqiba mmamele. Umuntu ongamameli uThixo akaxelelwa. Noba selexelelwa akeva. Ethethe uThixo. That is why sinabantu abathanda abaprofeti. Kongathi umuntu akanandlebe yozivela kuThixo.
uThixo unomoya othethayo. Yabona umoya ingcwele ndoyika nokuthi yinto ke ndive abantu besithi la nto ngumoya ingcwele. Umoya ingcwele ngumuntu omkhulu ohloniphekileyo. Soze ke ndishumayele la lento umoya ingcwele xa ngabani uyiva ngoba umoya ingcwele akayonto. Hallelujah. Ke ndive njena xa kuthiwa yinto hayi ngumuntu umoya ingcwele. Hallelujah. Umoya ingcwele ngumuntu uyamanyelwa kwaye uyathetha. Ukufuna ukwazi izinto ezinkulu nqula yena uzexelela ngqo. Awudingi baprofeti, udinga umoya oyingcwele ozoxelela zonke izinto. Uyasithila umoya ingcwele, uthila nesono esikuwe noba singekashunyayelwa ukhona wena, kodwa umoya ingcwele uyakuxelela sisono leni into. Sekude kushunyayelwa njena izinto ezinye befana umuntu ashunyelwa zithethiwe nje kumntini wembayiwani ngumoya ingcwele. Tona sifelisha ekumameleni. That is why sekhona verse ethi masilola nena luthandweni. Kungenxa kukhona abantu ababuthuntu ekumameleni uThixo. Yile nto kwande imihlola emingaka ebandleni kaThixo. Abantu bayaqala umuntu umoya ingcwele. Hayi. Umntu aqhubeleke yena. Ngoku umntu babuthuntu. Ukhona omnye utata kaShumayela axa into khona athi ndifuna nawe wena ucima uphethe yona kanti uphethe umphini ekhuba selaphunyuka. Ngoba kunabantu ababekade bayiphethe yase yalahleka endleleni. Ngoba ngaba niyafunda kwincwadi kaMateyu iBhayibhile ithi wazalwa uYesu ekubeni uYesu ezelwe wavakala kuHerode intoba nawukhona azelwayo. Wathi uHerode enhliziyweni yakhe uyafuna ukumbulala uYesu ngoba uzothatha ubukumkani. Ngoba iBhayibhile yabethi uYesu elusana luphethwe kuYosefa kunye noMaria. Uyelo uHerode enyonyoba esiyapho kukhona uYesu. Sehla isithunywa saya kuYosefa elele. Elele wahletyelwa. Vuka ubaleka. Uyelo uHerode ezobulala usana. Oh my God. Abanye abantu babelala basindisiwe balala ngandlebe sikamoya ingcwele. Abefa noba umntu apha ekuhlaleni indlebe kamoya ingcwele ulala ngayo. That is why kunevesi ethi vukani bakholwa. Abantu balele noba sehla uThixo ngomoya ingcwele sibaleka. Umntu akafa lufika utshaba lube usana ohlele ngaphakathi. Ngenxa yerawula nto kuYosefa ehlele kumoya. Wakwazi ukumfa ngoba ngekho ungamfa uhlale kuye. Into abangela abantu bangamfa abahlalanga kumoya ingcwele. Kanti kuyahlalwa kumoya ingcwele. Ekubeni umuntu ahlale kumoya ingcwele uyathetha umoya ingcwele nomntu one by one. Noba ngathi ebemdala onakalelwa ziindlebe emarikana hayi asimfokezwa indlebe
kunendlela ezifihlakeleyo esimamela ngazo. Sihlebe sobundwele sifa ngazo umoya oyindwele. Vuka Yosefa ngoba nguyela zobulala usana walibamba wabaleka nalo usana Yosefa. Kunabantu abahluleka kubaleka nensindiso yabo base balahlekwa kumoyindwele. Abanye bathenjiwe natsho naselalini yabo bathenjiwe babekwa ezindaweni eziphakamileyo, kanti umoyindwele uthathile ungayamkeli le nto. Baleka kuye rwate lona uzohluphula le nto umoyindwele ayifakileyo ngenxa yobumdulele akefa kumoyindwele ngoba umoyindwele ayakahlala endaweni engenabundwele. Hallelujah. Akahlala umoyindwele. Umoyindwele uhlala endaweni enobungcwele ekhaya kuphela. Akahlala umoyindwele endaweni enobungcwele. Umoyindwele emntwini utsalwa bubungcwele. Utsalwa nje bubungcwele bakho uhlala nawe. Ukonhlabana lotshoyo uhlala kimi ndihlale kuye nowe sebenzila anamusinike aphathwe kuye nawe eladisithanya hlala uhlala kimi ndihlale kuye. Oh Jesus, wenza umsebenzila ozinikela aphathwe kuye uyaqothe. Oh Jesus, ahlala kum ndihlale kuye. Kuyahlalwa kumoyindwele. Ndicela ukhe undifundele lo verse esivesi nje ndisifunayo. Ngoqale nje kuverse 23. God got Jeremiah chapter 23 verse 23. NginguThixo wakufuphi na, utsho umlomo kandikhoyo. Ndingabi nguThixo wakude na. Verse 24. Ayinenhlondaba kanifunde inhlondaba kule kandikhoyo. Ihloko ndaba abashumayeli abakhohlisayo. Abashumayeli abakhohlisayo. Verse 23. NginguThixo wakufuphi na, utsho umlomo kandikhoyo. Ndingabi nguThixo wakude na. Verse 24. Ikhona na indawo efihlakeleyo apho umuntu angazimela khona ukuze ndingamboni. Lowo ngumlomo kandikhoyo. Asindimna lowo ukho ngokupheleleyo ezulwini nasemhlabeni. Lowo ngumlomo kandikhoyo. Verse 25. Ngiyivile into ethethwa ngabo bashumela ubuqoki egameni lami. Bathi ndiphuphe iphupha. Kawuye ku verse 28 ke ngoku. Verse 28. Umshumayeli ongumchazi maphupha makatsho ukuba uchaza nje iphupha. Kodwa lo ushumayeli evakalisa amazwi amake nje njalo ngentembeko. Ufunani umququ engqoloweni. Lowo ngumlomo kandikhoyo. Bawusebulele egameni kaYesu. Amen. Hallelujah. Yabona kuyandisikelela kakhulu lokhu. Futhi kundenza ubuhlungu apha enhlizweni yami. Ngoba eleke sifunda apha akuthiwa watsho umlomo kaJeremiah. Kuthiwa watsho umlomo kandikhoyo. Ngamanye amazwi uThixo lothetha apha uthetha ngentshumayelo ezinenkohliso. Ndikhe nahlangana
nokhohliso. Njengoba ngishumayela, siyashumayela, siyavangela kwindawo ezahlukeneyo. Abanye abantu bayakwazi uma babafundisa abavangeli, umuntu avuthe apha ngaphambili, athi umvangeli akasoze akhululise abantu macici, akanawuze akhululise abantu ifiber emvuselelweni. Uyabathatha njena ahambe nabo benjalo bayongena eJerusalema. Edena Jerusalem kulapho kukhululwa khona ezo zinto ezo. Kwanishumayelayo ingqondo yami lena imfiliba, ngoba le jafu ndihlangene nayo. Kodwa kunimangalisileo ukhona iminathile ndiyazihambela, then kanti zihambela long distance ndiyoko njena ndizithethela. Soke wabe kuthetheni kwam kunambuzo ondifikelayo, kunentetho efikayo apha kum. Inobunyani kangakanani nale nto yoba umntu awashumayelayo soze akhululise abantu macici. Ngoku uThixo lana undisa kwiivesi ezithile apha kule ncwadi yeZenzo, apho kukhona umpostile othile xa eshumayela. Ke ngoku ekushumayeleni kwakhe emveni kwala mfazwe okanye kwala mlo kaSawule babaleka besa, ke kwavakala into yoba nenoSemakedoni noba kupapho kwakushumayela khona uFilip, kwakhona aba bakhutshwayo okhutshiweyo into yobana makahambe ayehlola, ngoba kuyavakala kukhona into abantu abasindiswayo. Ithi wathi xa ifikile kule ndawo walubona ubabalo lukaThixo. Haleluya. Ithi kuba bebebhaptize ngamanzi kuphela, abakhange baluve olukaMoya Oyingcwele ubhaptizo. And alulukaMoya Oyingcwele ubhaptizo alisoze lenzeke umuntu angakazikhumbukeli azizinto azizifiber iwiki zonke into bezishunyelwa apha. Aba bantu abakaya eJerusalema basahleli kwiibhrantshi zabo, but uMoya Oyingcwele ngoku uyababhaptiza. And akasoze uMoya Oyingcwele angabhaptize umntu enezi zinto azilisikizi kuye. Atheni amen. Ngoku ingqondo yami hayibo, njengoba ndingayenza into okhululisa abantu late nangena emvuselelweni, zatsho emvuselelweni. Ngoba bekushumeleni kwam la Moya Oyingcwele sithi ngixelele uba makayikhulule le nto. Abanye banazo kodwa ndiyamcela into yoba uyabona uyafuna ukukhululeka. Uthi omnye ewe ndiyafuna ukukhululeka, soze ukhululeke kunale nto. Khulula le nto ukuzikhululeka. Nabo abantu uphakama omnye phaa, mina ndikhulisa uphakama omnye phaa, uthi nami ndifuna ukukhula le yam nditshone ekamereni uyokhulula. Wena nanko omnye uyokhulula amacici wakhe. Ayi hliziyo yam ndamhlungu ngoba le nto ayenziwanga ndim, yenziwa nguMoya Oyingcwele. And ke ngoku kukhona le nto ayithi apha kum ibisithi soze abantu ndibakhululise ezi zinto, fanele uba ndihambe nabo benjalo. Haleluya. Ngoku nako ke ngoku bekhuliswa uMoya Oyingcwele. Uthi uMoya Oyingcwele jonga ke ngoku kunjani. And ndiqinisekile bakhona nangoku balapha bazile abakhange bawe, khange bathi siyabaleka apha enkonzweni ngoba sikhuliswa amacici, ngoba wonke umuntu upha boma nguThixo losikhulisa apha ento. Haleluya. Hayi sina sibakhona nje abantu suka nabo ngapha leqhoqa. Semba uMoya Oyingcwele uthi apha uThixo ndinguThixo wakufuphi na. NguThixo wakufuphi na, andingoThixo wakudala. Thina uThixo simthatha ngoba nguThixo wayizolo, nguThixo wangoku. Ingathi thina singapha kwakhe ngokucinga. Enye into ebethayo yile nto
ukuguglisha yonke into. Ugugule. Le nto ukuguglisha yonke into. Umuntu kazoshumayela zonke istrategy zokushumayela uyaziguglisha. Xa ndifika ebranchini yenza kanjani? Ubuza kuGoogle. Ugugu. Yintona ndingayenza xa ngaba ndiqala ibranch? Yonke le nto uyayiguglisha. Hayiba wayaphi umoya oyingcwele? Lord emayashumayela. Umuntu azile ukutya alambe athi moya oyingcwele wakukutshe ndithini? Angene kuGoogle wasezulwini. Hallelujah. Abantu bathemba kakhulu Google. Yele nto abantu ufumanise noba bayashumayela bana-bombastic words. Lethi ngathi yiyona itsala umoya oyingcwele. Kanti umoya oyingcwele akatsalwa ngamagama esilungu amakhulu. Umoya oyingcwele akangqineli yonke into le, ungqinela inyani kuphela. Hallelujah. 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 Akangqineli yonke into umoya oyingcwele, ungqinela inyani. Then abantu wasifelisha apha kuguglisha kumoya oyingcwele. Singene nje kumoya oyingcwele simamele yena umoya oyingcwele. Emveni komoya oyingcwele uyathetha umoya oyingcwele ebutini ovula iindlebe zakhe athandaze azile ukutya lambe. Then xa ngabantu uzile ukutya walamba ukuGoogle wasezulwini. Kulapho uxelelwa nongakhange uyibuze. Xelelwa ngumoya oyingcwele. Apho kuthethwa ngabashumayeli abangena nyani, abaxokisa abantu abathe uthe uThixo abe uThixo